Prynhawn da, a chroeso i'r myfyrdod hwn ar ddydd Sul y Pasg Bach. Gadewch i ni wrando ar air o weddi. Creawdwr y bydysawd, gwneithos dy byd mewn harddwch ac adfer pob peth mewn gogoniant trwy fuddugoliaeth Iesu Grist. Gweddiwn lle bynnag y mae dy ddelwedd yn dal i gael I hanffurfio gan dylodi, salwch, hunanoldeb, ryfel a thrychwant, y gall y greadigaeth newydd yn Iesu Grist ymddangos mewn cyfiawnder, cariad a heddwch gogoniant dy enw. Amen. O gyfer yn darlleniad ni, mi drown ni at Efengyl Ioan a phenod 20, sef yr hanes yn ôl Ioan o Iesu'n ymddangos i'w ddisgyblion. Y noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofon yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod I mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd I ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Ac yna dwedodd Iesu eto, Shalom, yn union fel anfonodd y tad fi, rwy hefyd yn eich anfon chi. Wedyn, chwythodd arnyn nhw, a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gwnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael I maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fyddan nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Tomos ddim yno pan wnaeth Iesu ymddangos. Tomos oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho fe, rydyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond I ymateb oedd, nes I mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau, a roedd y mis yn y briwiau hynny, a roedd y llaw I mewn yn ei ochr, na I byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn roedd Tomos yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu I mewn a sefyll yn y canol a dweud Shalom. Trodd at Tomos a dweud, edrych ar fy arddyrnau,
Rod y fus I mewn iddyn nhw, estyn dy law i'w roi yn fy ochr I. Stopia amai creda. A dyma Tomos yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod I gredu am dy fod wedi fy ngweld I, meddai Iesu wrtho. Mae'r rai bydd yn credu heb weld yn mynd I gael I bendithion fawr. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o arwyddion gwirthiol eraill, ond rwy ddim wedi ysgrifennu amdani nhw yma. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi I ysgrifennu mwyn I chi gredu mai Iesu ydi'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy I awdurdod Geiriau yr Efengylydd Ioan wrth gwrs ar ddiwedd y darlleniad hwnnw o Ioan 20, a boed I fendith Duw orffwys ar y darllen, a'r gwrando, a'r deall o'i air hyfrytaf ef. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd gweddion. Dduw sanctaidd, rwy ti wedi yn galw ni I ddilyn yn ffordd dy fab atgyfodedig, ac I ofalu am y rai sy'n cyd-deithio'r ffordd gyda ni, nid yn unig â geiriau o gysur, ond gyda gweithredoedd o gariad. Gwna ni yn wir ffrindiau I bawb, a chliw ni wrth I ni offrymu ein gweddiau ar y ran yr eglwys a'r byd. Dduw cariadus, bendithia bawb sy'n cael I heffeithio gan Covid-19 a phob haint arall, yn enwedig y rai sy'n sâl ac yn ofni, y rai sy'n arbennig o agored I niwed, y rai nad yw I cartrefi yn llefydd diogel, y rai sydd wedi colli I bywoliaeth, y rai sydd wedi colli I bywydau. Bendithia bawb sy'n gofalu am y sâl, ro nerth, foethineb a dycnwch iddyn nhw, ro iddynt ddwylo sy'n iachau, ac ymgylchyna nhw athgariad. Cofiwn am ein ffrindiau ninnau sy'n teimlo'n unig neu'n ofnus. Ac yn y distawrwydd wrth I ni glosio gyda'n gilydd at ti mewn gweddi, cliw yn gweddiau tywel personol ninnau. Tywys ni ar hyd llwybr disgyblaeth, mwyn I ninnau fod yn fendith I eraill, a thyrd ag a ddewid y deyrnas yn agos, drwy ein geiriau a'n gweithredoedd, yn enw Iesu. Amen. A fel sy'n arferol, gai wahodd bob yr un ohonoch chi I ymuno gyda fi I weddio gweddi'r arglwydd.
Ein tad, hwnnw yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gobeithio wnaethoch chi sylwi ar y llun yna o waith Caravaggio. Teitl y llun, wrth gwrs, yw Amheuaeth Tomos, pan ar yr ail nos Sul, mae Tomos yn cael y cyfle i fod yno pan nath Iesu ail ymddangos i'r disgyblion. Unwaith eto yn ôl Efengyl Ioan, mae Iesu yn dweud Shalom, tangnefedd a fo gyda chwi. Ond os cofiwch chi o'r darlleniad, yr wythnos flaenorol, wedd Tomos ddim yno pan roedd y disgyblion eraill ynghyd yn yr oriwch ystafell. Dyw Ioan ddim yn dweutho ni pam nad oedd e yno, falle oedd e wedi mynd ar ryw neges arall yn Jerusalem. Ond mae e'n dweud wrthon ni yn glir ac yn sicr iawn nad yw e yn fodlon credu. Nad yw e'n fodlon credu geiriau'r gwragedd pan roeddon nhw'r sicrwydd i bod nhw wedi gweld Iesu yn fyw. Nid yw e'n fodlon credu geiriau Pedr a Ioan a'i adroddiad nwthe am y bedd gwag. Nid yw e'n hytrach yn fodlon credu tystiolaeth yr 11 sydd yno yn yr oriwch ystafell. Na, mae fe yn amheuwr yn wir. Mae e'n mynnu gweld y dystiolaeth a'i lyged ei hunain, profi hyd yn oed yn y modd mae fe'n sôn am roi ei fus yn ôl y brywiau. Mae e'n mynnu na gredith e tan ddigwyddiff hynny. Ond mae Iesu, mae'n amlwg, wedi clywed yr amheuaeth hwnnw. Mae Iesu, mae'n amlwg, yn gwybod fod rai pobl eisiau fwy o help ar hyd ffordd ffydd i ddod i weld y pethau sydd yn wir amdano fe. Ac yn yr achos hwn, mae Tomos yn ei plith hwythau. Felly ar yr ail nos Sul yna, mae Tomos yn cael sylw arbennig gan yr arglwydd atgyfodedig. Shalom, medd Iesu, tangnefedd i chwi, ac yna mae e'n troi at Tomos yn benodol. Edrych ar fy arddyrnau, rod y fus i mewn yn ddyn nhw, estyn dy law i'w roi yn fy ochr i, stopia amai careda. Ar yn llun Caravaggio, mae'n amlwg fod Tomos wedi cymryd sylw o eiriau Iesu, wedi estyn ei law i'r clwyf yn ochr Crist. Ond dwi ddim yn gwybod os oedd angen i Tomos yn wir i ymateb fel mae'r arlunydd mawr yn awgrymu nath e. Na, mae Ioan yn dweutho ni fod Tomos fel tase fe
wedi syrthio mewn gogoniant ac addoliad o flaen Crist, a'r unig beth oedd yn medru I ddweud oedd fy arglwydd am y Duw. A'r amheuaeth I gyd wedi ymdoddi. Bellach mae Tomos wedi dod I weld, wedi dod I glywed, wedi dod I dderbyn drwy'r synhwyrau fod Iesu yn fyw. Mae'r cyfan wedi newid iddo fe erbyn hyn, wythnos ar ôl y Pasg. Mi gas I basg I hunan yn ei galon pan welodd fod yr atgyfodiad yn wir. Ambell waith yn bywydau ninnau mae angen syth welediad penodol arno ni o beth yw ystyr yr atgyfodiad. Ambell waith bydd hi'n broses anodd, yn boenus efallai, pan byddwn ninnau yn gorfod cerdded trwy'r siwrne yna I ddod I weld beth yw ystyr yr atgyfodiad Iesu I ninnau yn bersonol. Ambell waith bydd rhaid I ninnau gael yn cyffwrdd mewn rhyw ffordd arbennig gan Iesu cyn y medrwn ninnau hefyd syrthio ar engluniau fel Tomos gynt a roi'r addoliad, roi'r clod a'r mawl yn llwyr iddo ef. Fy arglwydd am Duw yw'n cri yn ystod tymor y Pasg. Fy arglwydd am Duw, boed i'r amheuaeth doddi yno fi yn o'm ninnau wrth I ni wybod ei fod ef yn fyw. Ac mwyn ei enw. Amen. Fel rwy'n gyhoeddi yn fynych ar ddiwedd y myfyrdodau hyn, os gynnoch chi unrhyw anghenion, chi'n credu y medrwn ninnau fod o unrhyw gymorth I chi i'w diwallu nhw, cysylltwch â minnau fel y gweinidog neu gyda swyddogion yr eglwysi. Os gwelwch yn dda, mi fyddwn ni yn medru estyn llaw o gymorth I chithau hefyd. Ar ddiwedd y myfyrdod felly, gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Bydded I ddiw tangnefedd, hwn a ddig yn ôl o ddiwrth y meirw, ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cyflawni a phob daioni, mwyn I chwi wneud ewyllus sef, a bydded iddo lunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo, trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddor gogoniant byth bythoedd. Amen.